Agus óra mhíle grás, nach deas a bheith ag an Oireachtas, bainfidh mé taitneamh as chuile lá agus. Goil anseo anois a'msa agus suigh síos ar an stól, mar feictear dhom go bhfuil chuile chosúlacht go raibh tú amuigh ag ól. Beidh Corn Uí Ríordáin tráthnóna agus thú ar aghaidh an tsaoil mhóir agus gan fhios a'dsa an bhfuil sé ina oíche nó ina ló ná cá'il tú. Ach a Mháirín, céard tá tagtha ort? Nó céard atá tú a rá? Nó cá ó deineadh an garda dhuit, chomh maith le bheith i do bhoss mór? Tháinig mise ar bhus an Oireachtais ag leathuair théis a dó le go n-iarrfainn mo chuid amhráin agus go bhfaighinn greim ar an seic mór. Agus an raibh deoch mheisciúil ar an mbus sin agaibh? Nó ar seiceáileadh do bhag? Mar tá sé de dhualgas ar an tiománaí a chinntiú go bhfuil chuile shórt ceart, tá sé leagtha amach sna rialacha, má léigh tú iad go beacht, nach mbeidh aon chead ar aon ardán a'd agus go gcaithfidh tú fanacht as. Bhuel, seo chaoi a raibh sé, a Mháirín, bhí an chéad stop an tí Taaffe. Ach má tá tusa a cheapadh go raibh leathcheann a'm, Tá tú chuile rud ach ceart. Nach braoinín tae a d'iarr mise, le go mbeadh sé a'm le mo pheig, mar suimríonn sé na néarógaí agus, á, bíonn mé chomh relaxed. Agus goil anseo anois a'msa, a mbíonn tusa ag caitheamh tobac. Mar plúchfaidh sé do chuid scámhógaí agus beidh d'amhrán ina bhrocháin. Cuirfidh sé slócht i do scornach agus ní bhuailfidh tú nóta ard Agus ní phasálfaidh tú an tástáil drugaí a bheidh sa halla againn ar ball. Ah, muise, tá blaoisc eicínt tagtha ortsa ón méid atá tú a rá. Ag caint ar thástáil drugaí, ar eolas a bhfuil ann. Ah, muise, céard tá tagtha ar an Oireachtas? Níl sé mar a bhí sé tráth, nuair a gheofá coirnéal eicínt le codladh nuair a d'ólfadh tú do sháith. Ó, tá an saol sin imithe anois, a Mhaidhc, agus tá rudaí athraithe go mór. Tá caighdeáin le baint amach a'inn, téarmaí agus rialacha go leor. Tá sláinte agus sábháilteacht i gceist le chuile shórt agus ní fhéadfaidh muid na daoine a bheith sínte ag an ól. Á, muise, shílfeá gur peaca marfach é. Leathcheann fuisce a bheith ag an amhránaí roimh a iarrfadh sé an t-amhrán. Á, muise, sé, bhíodh Máirtín Tom ag síneadh brandies a'inn roimh a bheadh muid gluaite amach. Cúpla ceathrú d'amhrán a rá agus súil le glaoch ar ais. Bhuel, ní scaoilfear suas anois thú má fhaigheann muid oiread is a mhala. Mar tá sé leagtha amach sna rialacha mar a deir mé cheana, má thóig tú aon drugaí ná aon ól ná tada, beidh ort séideadh siar sa bpíopa go Mháirín Mhéiní insa halla. Séideadh isteach i bpíopa? Tástáil drugaí insan halla? Ah, muise, Níl smior fanta a'dsa agus tá do chloigeann folamh. Nach dteastaíonn braoinín beag sa gcoiricín, má tá tú ag súil le tada, le go gcuimhneoidh tú ar na focla mar tá na hamhráin sin chomh fada. Ó, bhuel, ní dearmad ar fhocla is measa dhuit, mar ní bheidh tú ag goil suas. Mar má tá tú thar an limit, nach mb'fhéidir go dtitfeá anuas. Bheadh an corn thrína chéile moltóirí agus lucht féachana, agus bheadh caint agus cáil go deo ar do scéal ar R na G. Á, muise dhá dtitfinn féin cén dochar? Á, sa dheabhal nach ann a bheadh an chraic. Bhuel, bheadh Páidí Mhárainn lagtha ag gáirí, ach ní dhéarfadh seisean faic. Bheadh Doiminic sa gcúirne, 's ag casadh Níl sé ina lá. Agus Odie agus Lillis ag casadh Óra mhíle grá. Ach nach shin í an ealaín a chaithfear a stopadh, más leis an Oireachtas a bheith ann? Nach mbíonn na heagrais mhóra Ghaeilge sin ag faire orainn agus ní bheadh aon phingin le fáil. Caithfear deireadh a chur leis an ragairne le ólachán agus le fags mar chuirfidís deireadh leis an Oireachtas dhá bhfeicfidís an chraic. Ach go bhfoire Dia agus Muire orainn, ab é an chaoi a bhfuil sibh ag súil gur pioneers a bheas ag tíocht ag an Oireachtas? Tá tú ag goil amú. Mbeadh muid suite ansin ag breathnú thart nós a bheadh muid ag an Aifreann. Am go b'in é nuair a thosódh fonóid agus achrann. Bhuel, anois ó labhair tú air, beidh Aifreann a'inn chuile lá. Go phobal mhór an Oireachtais a bheidh tagtha as chuile cheard. Suimreoidh sé na néarógaí dhuit agus cuimhneoidh tú ar na línte agus don té a mbeidh peaca air, beidh faoistin le fáil cinnte. Bhuel, más sin é anois an cás, bíodh tú féin ag ceann an líne mar an t-athrú atá tú a chur ar an Oireachtas. Peaca marfach é cinnte. Nuair a stopas muide an fiántas, an t-aláram agus an t-ól, feicfidh tusa an uair sin gur air a bheidh sa tóir. Ó, beidh chuile dhuine síbhialta agus muid bailí lena chéile agus beidh seisiún álainn amhránaíochta a'inn istigh i gClub na Féile. Síbhialta agus Club na Féile, 2 rud nach dtéann le chéile. Nach gearr le plá a mheáchan iad a bheadh bailí fiáin faoi theas na gréine. Níl aon tsamhail anois ag an gcraiceáil sin ach slua a bheadh ag rave agus tusa ag iarraidh iad a stopadh nuair a thosós cúpla stéibh. Ach a Mhaidhc, a Mhaidhc déan staidéar nó beidh deireadh linn go brách. Mara gceansóidh muide na Gaill seo ní bheidh i ndán dhuinn ach an bás. Mar beidh a bhfuil go eagrais mhóra Ghaeltachta, Ghaeilge, agus go theachtaí thuas sa Dáil, beidh siad ag peipearnaíl mo thimpeallsa agus ní bheidh leithphínn rua le fáil. Ah muise a Mháirín ghleoite an Oireachtais, céard atá tú a rá? Nach bhfaca mé an lait acu amuigh sa mbeár ar ball? Bhuel ní raibh stiár ar bith ag cuid acu, ach iad ag caitheamh siar go tréan. Agus tusa ansin le do chuid rialachaí ag cur tinnis cinn ort féin. Ó bhuel, an bhfuil fhios a'd anois a Mhaidhc, má sin é an cás, fág seo uait mar bheár. Agus ceannóidh mise deoch dhuit amuigh anseo sa mbeár. Nuair a bheidh sé caite siar a'inn, gabhfaidh muid amach ag caitheamh feig. Agus nach a'inn a bheidh sna hamhráin, an damhsa agus an chraic. Woohoo! Fág seo. Agus óró míle grá.